Alors cette qualif? Bah c'est fait. Donc on a fait voilà 1200, 4000. Donc je suis revenu hier soir et la marée était trop basse pour rentrer, donc j'ai passé la nuit dans la baie de la Forêt au mouillage. Et puis voilà, je suis rentré ce matin à 9h au port. Donc écoute, tout s'est pas mal passé, hein. Donc c'est sûr, on a dû faire 7 nœuds, presque 8 nœuds de moyenne. Donc c'est pas mal. Donc on est parti dimanche dernier, on est arrivé hier soir. Donc même pas une semaine, 6 jours et demi à peu près. Et puis bon, ça m'a permis de voir plein de petits trucs, des choses, de toute façon il y en a toujours à voir, donc tu te demandes quand est-ce que ça s'arrête, ça s'arrête jamais en fait. Et non mais j'ai vu j'ai vu des baleines, pas mal. J'en ai vu une assez près, et puis des souffles de baleines, il y en a quand même pas mal. Et puis donc voilà, ça s'est globalement bien passé.